Szczęść Boże, ludkowie! Witam z królewskiej huty. Nie ze szczególną przyjemnością, bo cóż no, oprócz warunków klimatycznych ciężkich, widzę, że niewiele się tu zmieniło. Dalej nie da się przejść przejściem podziemnym na drugą stronę, żeby dojść do rynku, tylko trzeba się wrócić tam, aż dalej, na drugą stronę, tu i potem już ino 20 minut do rynku, który jest stąd 100 metrów. Ale nie przyjechałem tu, broń Boże, żeby się wyzłośliwiać nad pięknym miastem Chorzów. Raczej trochę poubolewać nad jego losem, bo co widzimy za mną? Za mną widzimy wielkie tereny, które jeszcze niedawno zajmowały zabudowania huty królewskiej. W oryginale Königshütte, potem huty królewskiej, potem huty Piłsudskiego, potem zaś Königshütte i potem huty Kościuszki. Bo cały ten tutaj wielki pusty plac, tu chyba przebiegał ten mur, o ile się nie mylę, był zabudowany. Tam oczywiście część została, tak, między innymi gdzie mamy tamte hale, oczywiście zostały po hucie. Tam budynek dawnej chyba elektrowni czy siłowni, po której mamy Muzeum Hutnictwa. No i słuchajcie, o ile większość zabudowań tego ogromnego kompleksu, który stworzył de facto to miasto, już tutaj nie ma, to huta jeszcze jako tako funkcjonowała, tak? Bo dosłownie przedwczoraj gruchnęło info, że właściciel oto rzeczonej huty, czyli ArcelorMittal, zamykają i o ile się nie mylę, chyba 1 grudnia 26 roku oficjalnie skończy się produkcja w tym zakładzie. W ogóle no, wydawałoby się nic nowego, tak? Likwidacja przemysłu na Śląsku. Niestety też niedawno dowiedzieliśmy się, że kopalnia Bobrek w Bytomiu będzie wygaszana, ale tu historia jest o tyle specyficzna, że jak w wielu tych mniejszych, takich młodszych miejscowościach Górnego Śląska, to ta huta, która no, tutaj za mną stała jeszcze niedawno, w zasadzie stworzyła Chorzów jako miasto tak naprawdę. No bo że, no, trzeba krótka lekcja historii, ale spokojnie, taka, że się nie znudzicie. W 1797 roku hrabia Rejden obudził się i stwierdził, a jakbych sam zbudował taką dupno huta. On to mógł pomyśleć po niemiecku, bo pochodził z Saksonii, ale to był fajny hop. Ma tam bliżej rynku nawet swój pomnik, wysadzany chyba z 2 razy. W 1797 roku pojawił się taki pomysł, w 1799 już było ten zakład ochrzczony jako królewska huta, Königshütte, w tamtym czasie po niemiecku na cześć króla Prus, Wilhelma III. I proszę Państwa, ściąga pan Rejden tutaj do roboty pewnego zacnego szkockiego inżyniera, Johna Beldona, o którym już nagrywałem osobny film. No i John Beldon buduje mu, no oczywiście nie że własnymi rękami, ale taką fajną hutę. Oczywiście na tamte czasy mega wielką, mega nowoczesną. W 1802 roku odpalają. Na potwierdzenie moich słów jest tu nawet napisane 1802. O kalibrze tego zakładu niech powie tylko fakt, że wystartowali w 1802, a w 1818 mieli już 4 wielkie piece i wszystko tu szło na pełnych obrotach. No i tak sobie tu robili, oczywiście huta się rozwijała, rozbudowywała. Potem przychodzą czasy podziału Górnego Śląska. Chorzów, w zasadzie królewska huta, bo Chorzowa jeszcze nie ma, znaczy jest, ale jako wioska przykrólewska. Pomału. W 1868 roku hutę tą kupuje Donnersmarck, kolejny taki wpływowy, prawda, bonzo w tych rejonach i wpada na pomysł, żeby przy tej hucie zrobić miasto. No i huta się nazywa Królewska Huta, także miasto będzie się nazywało Królewska Huta. To znaczy już istniała wcześniej gmina, po prostu w zasadzie jako kolonia taka robotnicza przy tej hucie i dekretem króla jeszcze wtedy Prus 1869, czyli chyba rok zjednoczenia Niemiec, o ile się nie mylę, ale nie wierzcie mi na słowo, bo ja zawsze byłem słaby w datach, zostaje założone miasto Królewska Huta i dopiero potem z podziału Górnego Śląska, ta miejscowość zostaje włączona do Polski. Niemieckie Königshütte jest przetłumaczone dosłownie Królewska Huta. W latach 30. przemianowują ten zakład dopiero na hutę Piłsudskiego i w latach 30. miasto Królewska Huta łączy się z Chorzowem, wtedy wsią
czyli dzisiejszym Chorzowem Starym, i z Hajdukami Wielkimi, czyli dzisiejszym Chorzowem Batory, wcześniejszym Bismarck-Hütte. Do you catch my drift? To jest skomplikowane. No i z połączenia tych trzech powstaje Chorzów. Potem w 1939 zaś przychodzą Niemcy, ale to już nie są te fajne kajzerowskie i wcześniejsze Niemcy, tylko Niemcy wąsatego malyża. Te tereny są wcielone do III Rzeszy. Huta Nazet jest przemianowana na Königshütte, potem jest 45, cały praktycznie Śląsk idzie do Polski i huta przemianowana jest na hutę Kościuszko. I tak pozostaje chyba do końca, czyli do teraz. Czyli można w zasadzie powiedzieć circa about, ungefähr, jakby nie liczyć, huta ta przerobiła 223 lata. Pewnie gdzieś tu w okolicy, obstawiam, bliższej i dalszej, mieszka jeszcze wiele rodzin górnośląskich, których co najmniej kilka pokoleń przerobiło tu w tym zakładzie, bo to zawsze tak bywało. No i można śmiało powiedzieć, że to jest huta, która stworzyła miasto, bo bez niej najprawdopodobniej by go nie było po prostu. I ten tutaj teren do, że tak powiem, godności i stanu miasta by przynajmniej w tamtych czasach nie doszedł. No i to jest koniec. I to jest koniec de facto, kolejny z takich wielkich zakładów przemysłowych traci się, znika. Jakie są tego przyczyny? Nie chcę tutaj jakby dywagować, to sobie możecie wszystko przeczytać na necie. Jakąś też ocenę, że tak powiem, sentymentalno-moralną tego wydarzenia to już zostawiam Państwu. No oczywiście jest to szkoda, do tego momentu robi tu jeszcze 270 ludzi, ci mam nadzieję będą mieli zagwarantowane jakieś opcje przeniesienia się, z tego co wiem, do chyba huty najbliższej stąd, to chyba gdzieś do Dąbrowy Górniczej, którą też zarządza firma ArcelorMittal. No i smutno oczywiście pod tym względem, że jest to kolejny, że tak powiem, świadek potęgi i wielkiej przemysłowej historii Górnego Śląska, a przemysł tutaj przynajmniej ten wschodni Górny Śląsk, no umówmy się, stworzył, tak? Jeżeli te trendy się nie odwrócą, a wątpię, żeby nagle huty były odbudowywane na nowo, a wydobycie w kopalniach przywracane, chociaż kto wie, no to już za paręnaście lat przyjdzie dzieciom tylko na zdjęciach pokazywać i opowiadać, co to była huta, co to była kopalnia, o co tu w ogóle chodziło. No i jak już tu jesteśmy, chociaż ręka na kamerce już mi zamarza i ledwo ją trzymam, to jeszcze musimy się przejść tutaj nieopodal w jedno miejsce. I tutaj tak jeszcze przychodzi mi taka myśl do głowy, spacerując w tym miejscu. No to miejsce w ogóle w Chorzowie taką mi jakby... Dochodzę do takiej konkluzji, stojąc w tym miejscu, że to jest chyba jedno w tym momencie z najmniej fartownych miast w regionie. Albo przynajmniej to miejsce jest chyba jednym z najbardziej niefartownych w Chorzowie, co najmniej, jak nie więcej. Tam mamy rynek zmasakrowany estakadą, czyli w tym momencie w zasadzie nie ma ani rynku, ani estakady, ani dobrego transportu ze strony Bytomia na stronę Katowic. I ten problem nadal nie jest rozwiązany i najprawdopodobniej przez dobre kilka lat nie będzie rozwiązany, bo chyba nikt tam nawet nie ma pomysłu za bardzo, co z tym zrobić. Tutaj mamy zmasakrowaną, tragicznie oszpeconą, przepiękną halę targową. Za nią mamy ruiny, rozpadające się resztki olbrzymiej, największej w tamtym czasie, kiedy powstawała rzeźni w Chorzowie. A tutaj mamy zamykającą się hutę. No nie wygląda to najlepiej. Jak ja mam przejść na drugą stronę? Kurwa, no co wy sobie chyba jaja robicie ze mnie? Zaklinam się, to jest najbardziej nieżyciowe do chodzenia miasto przemysłowego Górnego Śląska. Co tu trzeba nakluczyć i nalawirować. Tu na tej małej uliczce, nieopodal huty, znajdują się najstarsze zabudowania właśnie dawnej huty królewskiej. Oczywiście większość z nich została już dawno temu wyburzona, ale jeszcze kilka tutaj jest. Już kiedyś coś
jak się mówi, bąknąłem o tym przy okazji jakiegoś filmu, ale to jest w ogóle... To mnie trochę szokuje, że władze Chorzowa nie zrobiły z tego czegoś na wzór bytomskiej kolonii Zgorzelec, która przecież nie jest taka stara i taka zabytkowa. Może ładniejsza, bo te domki tutaj są takie raczej bardzo skromne, ale dlaczego są bardzo skromne? Bo są bardzo, bardzo stare. Te domki, które tu widzimy po lewej stronie, one niekoniecznie oczywiście są tymi pierwszymi, które tu powstały, ale na pewno mają z 200 lat lekką ręką, bo w tym miejscu znajduje się na ulicy Kalidego, tu się urodził rzeźbiarz Teodor Erdmann Kalide. To jest najstarsze osiedle, najstarsza kolonia robotnicza na całym Górnym Śląsku, bo pierwsze zabudowania dla pracowników właśnie powstającej wtedy Huty Królewskiej powstały już tutaj w roku 1798. Tu tabula Ciul, najstarsza kolonia robotnicza na Górnym Śląsku, nie? Tu te chałupki fajnie pomalować, tu na nich tabliczki tego, nie? Tu coś tego, tu piwo, tu jakieś maszkety hipsterskie, tu teges. I przyjeżdżają wycieczki z Korei, z Norwegii, robią zdjęcia, kasa leci. No ale widzicie, no, nie mają tu ludzie takiego pomyślunka. Nawet nie wiem, czy one są wpisane, te domy, do rejestru zabytków. Wiecie, można by powiedzieć, o co to za zabytek, nie? No stara, prosta chałupa. Czy wiecie, wiadomo, że to nie jest Wawel, nie? Ale wartość Wawelu też jest uznaniowa. Może tutaj te domki i w ogóle zabytki na Górnym Śląsku nie są tak ważne w skali ogólnokrajowej, ale są ważne dla nas, ludzi, którzy tu żyją, nie? Ale widzicie, no będzie dobrze. Wyszło nawet słońce na koniec mojego monologu. Tu jakieś rozdupione auto, tu jest taka resztka roztopionego śniegu, no. Nie wiem, to jest chyba najgorsza pora do zwiedzania Górnego Śląska i chyba wszystkiego. W każdym razie, jakby nie było, kolejny z takich elementów ważnych tutaj naszej części Górnego Śląska przemysłowego odchodzi, jakby nie było, no przechodzi do historii. Ja nie mam może bezpośrednich jakichś rodzinnych konotacji, w sensie nie robił ktoś na tej hucie bezpośrednio, ale mój dziadek, pracując kilkadziesiąt lat w hutniczym przedsiębiorstwie remontowym w Rudzie Śląskiej, tą hutę wizytował razy co najmniej kilkadziesiąt. Tak, ta firma między innymi remontowała wielkie piece na tej hucie, także też się troszkę opowieści o tym miejscu nasłychałem. Wszystko historia. A teraźniejszość jest taka, że muszę stąd jakoś się dostać do Bytomia. No nic, trzymajcie za mnie kciuki. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Zostawcie po sobie jakiś ślad w postaci jakiejś oceny i komentarza. Może są to jacyś turborodowici chorzowianie, którzy mają jakieś rodzinne konotacje, rodzinne opowieści z tej niegdyś wspaniałej huty. Także dawajcie znać, piszcie i widzimy się. Jo ida, tam kaj gerade aus, tam kaj się zbytyn. Nara, siu!